Da'naaiv deic-bung baac Bienh Hungh. Ih zanc ninh mbuo jienv taux, haaix dangh yietc dauh dorh yietc dauh, mbaih jienv mingh longc 12 dauh mienh mbaih jienv naaiv. Mv baac dangh gaax camv deix fai mv maaih. 好，我们那个各代表队的，待会儿彩排赶快到音响这边来集中。各个代表队的演员，赶快过音响这边来集中，快速。 有没有现场的阳光镜头？有没有现场的？马过海星，马过海星。 Ga'naaiv kuh mangc dingc. 有请我们两个主办单位梁市长，还有我们马院长，还有杨书记，还有我们赵老、副长，还有彭常委，大家起立，举杯。为民族团结。 Taux naaiv la'nyeic hnaangx, deix yietc zungv lorz buatc maiv guoqv mienh daaih, liuz deix daaih. Jienv naaiv bun mienh muoz-doic mv duqv daaih nyei mienh muoz-doic. Naaiv nyeic hnaangx muonh nyei oc. Mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv biaux nyei dorh nzuonx bun mbuo mangc. Mienh muoz naaiv mbuo naaiv nyeic hnaangx duqv camv nyei nzunc naaiv. Yie naaiv, yie naaiv taux zungv janx, taux nzoih mienh. Dauh daaih cing gorx. 那个我给人家了，给他们这里工作，我迟点给你啊，迟点给你啊。现在因为工作证不够用，你们没得领的。我问了一下子，你们没得领，他说要调配一下子，你要的要我迟点给你，好吧？ Mingh, mingh jienv dorh nzunc mingh bun mbuo Meiv guoqv mienh muoz-doic mangc yietc zungv naaiv duqv buangh maaih ziangh hoc. 关市人民政府主办，乳源瑶族自治县人民政府承办的第11届中国瑶族盘王节主题晚会的文艺演出现场。 Yes, so we wish everybody have a happy time. 希望这个舞台能够更加热闹一点啊。那么所有的获奖的好的时刻，那么接下 Second runner-up is 季军的得主是 来自广西富川的刘芳，恭喜，恭喜刘芳。 Congratulations，刘芳。 好，我们有请颁奖嘉宾，原广西壮族自治区政府副主席邓恒高，有请。有请颁奖嘉宾。天的态势，收获了一份属于自己的一个人生的大礼，获得了我们的季军，恭喜！ 恭喜我们的获奖选手。 季军呢，可以获得一份绶带、一个奖杯，还有他的后冠。但是我们看到了我们瑶族的服饰呢，非常特别，他头上已经有一个非常大的帽子了。这个后冠看来， 来，我们要颁出2010世界瑶族公主大赛全球总决赛的亚军奖。 The winner of runner-up is 亚军的得主是 来自广西龙胜的韦蕊，恭喜你，韦蕊，congratulations！恭喜韦蕊！我们要有请颁奖嘉宾，原云南省政协常务副主席赵廷光，有请，有请颁奖嘉宾，有请。Welcome the awards guest，韦蕊。 好，恭喜我们的获奖选手。 Congratulations. 恭喜韦蕊，谢谢我们的颁奖嘉宾，谢谢。 好，谢谢，也同时请颁奖嘉宾留步。是的，我们看到韦蕊这个手里的这个后冠又更大一些了。邓兆倩，邓兆倩来自武义县的小姐。正好是在这个激昂的音乐声中，我们公布了这个冠军的结果。那么接下来我们要有请颁奖嘉宾，全国人大常委、全国人大民族委员会委员彭祖义先生为冠军颁奖，有请。 Welcome awards guest Peng Zuyi give the prize to the 邓兆倩。 今天呢，在场上非常的大气，也获得我们评委非常的好评，所以今天他获得冠军呢，应该是实至名归的，再一次恭喜。早上我也在啊，一直听到评委老师都是说他表现很大气，很可爱。 好，恭喜我们的邓兆倩获得20。 亲爱的观众朋友们，第11届中国瑶族盘王节主题晚会呢，已经接近尾声了。今晚瑶山欢歌，但是百花依旧灿烂。 秋意渐浓，阳光更加明媚。 在这个金秋季节，我们收获着丰收的喜悦。 这是艺术的盛会，这是欢乐的聚会。 It's a fantastic party, exciting night. 今夜瑶山的美酒分外的飘香，今晚的欢乐将会彻夜的回荡。 让我们共同期待乳源的明天更加辉煌， 瑶族人民的明天更加美好。 好，亲爱的观众朋友，我们今天晚上的演出到此结束，谢谢大家。 Mbuo yangh jauv go daaih gorngv ga'naaiv mbuo. 请各学院县的领队到面对舞台的右手边LED显示屏下面集合。 Mbuo zuqc gorngv deix waac. Ih hnoi lorz doic oc. Mienh muoz-doic zungv caux gueiv mbuo i hmuangv zungv taux naaiv, caux yie naaiv sai baac liuz yie daaih. Laengz taux laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv zoux sponsor wuov deix tengx yie mbuo daaih goi aac, mbuo yietc zungv mangc naaiv fim hnangv haaix se mbuo duqv buatc aqv. Ih hnoi zunh taux mbuo dauh dorc nduov, maaih zinh maaih nyaanh nduov, tengx yie mbuo daaih duqv jauv naaiv bung. Ninh mbuo ziux deix naaiv bung mingh mangc. Ninh mbuo se lungh ndiev mienh daaih naaiv mangc. Se ziux deix nyei duqv mueiz, yie mbuo hiuv duqv mangc. 该县位于广西东北部，地理环境优越和林业大县，中山山区粤桂结合地带，位于广西东部，漓江下游。秀美的桂江上接漓江，下汇西江。 迎面而来的是广西恭城瑶族自治县代表团。 Autonomous County of 广西恭城，恭城，国家级生态示范县，全国绿色模范县，全国科技进步县，民族团结进步模范集体等多项国家级荣誉称号。其中， 川瑶族自治县代表团。 Autonomous County of 广西富川。富川瑶族自治县位于广西东北边缘，桂粤湘三省区交界处，素有“大风走廊”之称。富川古称三国，四面环山，境内自然景观秀丽，人文景观绚丽多彩。其中，伏羲百柱庙被列为国家级重点文物保护单位。 恭城示范县、全国绿化模范县、全国民族体育先进集体等荣誉称号。乳源是瑶族五彩文化发祥地之一，拥有璀璨的瑶族缅瑶文化、原始神秘的拜盘王、精美绝伦的中国瑶绣、热情奔放的瑶歌瑶舞、古朴悠远的瑶山风情。乳源山水风光旖旎，人文风情独。乳源县委县政府围绕争当全国少数民族地区科学发展。今天，我们相聚乳源，共庆盘王盛典，同叙兄弟情谊。我们深深感受到中国瑶族盘王节和美天下的凝聚力，见证了瑶汉族同胞共谱科学发展的新篇章。 Liuz jaax, cingx yinh yuonh guangc zuangx zorqv ziouv dongh weic. Now let's invite the Communist Party of China, Ruyuan Autonomous County Mayor Deng Jianhua, give us a presentation and coastal ceremony. Lingh ndoi, yie mbuo horqc hlang hei, hlang hei longx mienh, laengz zingh daaih duqv yie mbuo i nyuonh. Yie mbuo laengz zingh camv haic, laengz zingh camv haic. 朋友光临大会，现在请允许我介绍出席今天活动的主要领导及嘉宾。广东自省办公室常务副主任张宇航同志，广东省人大华侨民族宗教委副主任郑通阳同志，中共韶关市市委常委、纪委书记段宇飞同志。让我们再次以热烈的掌声，对出席大会的各位领导、各位嘉宾、瑶族同胞以及社会各界人士表示衷心的感谢。 女士们、先生们、朋友们，大家上午好！山高水长瑶家园，五洲瑶族聚乳源，情深谊中共乳源瑶族自治县委、县人民政府和乳源21万瑶汉族同胞向光临本次盛会，向中国 Mbuo loc aqv. Mborqv lorh mborqv nzoh leh. Ninh mbuo mv baaix. Mborqv lorh nyei. Mborqv lorh. Mv maaih za'feix aqv. Jorng ndaangc. Nyic baeqv, faam baeqv. 領獎禮成，請各民族兄弟坐下。好， Bienh Hungh jiex bun baaix Bienh Hungh njiec loh. Baaix ninh wuov ceix fuqv ceix loqc njiec bun Iu-Mienh oc. Ninh lingh wuonh faaux gu'nguaaic torqv saeng mingh lauh haic aqv. Mangc gaax baaix mangc gaax njiec dorngx ceix mienh. Haih cuotv Ih doz dorh faaux naaiv. Ih doz dorh faaux aqv sic, lorz jiex daaih. Dorh jiex daaih, dorh jiex daaih. Naaiv se nzengc hungh wuov, mbuo Iu-Mienh hungh wuov. La'beiz, meih doqc laaih. 公元2010年11月21日，岁在庚寅年10月16日，节逢第11届中国瑶族盘王。 雍容摆渡，见面中爱，更为龙行。 Baengh longx ndiev daaih lorz, tengx hungh diex borng njiec longx ndiev. Ninh maaih gong maaih zoih, duqv hungh diex jaax siqv buonc hongc. Kuaai gouv pitv gemh, kuaai naang sam daaih duqv naaiv dorngx. Kuaai lingh zuangx luangh, zoux duqv nyiec hopv biei mienh zuangx. Tengx longh gunv mienh, da'yietv wuov nyuonh yiem yangh horc zaangc hoic. Ziangh njiec Zung Guoqv duqv yiem njiec butv heng lingh naanc. I mbuo Bienh Hungh naaiv mienh duqv butv hnyouv zuangx longx ndiev weic mienh weic loz. Gengh daaih horc hlang deix deix zuangx huaang, lopc naamh lopc hnyouv bun fingx orn jaa. Lueic lingh borng orv njaaux mienh zuangx deix, guaix ndiangx zuqc biauv, lui nzueic junh laeh maaih eix. Youh jaa jiex daaih, Bienh Hungh cuonx njiec, cien gouv Bienh Hungh toi toi zong eix. O, i mbuo Bienh Hungh borng orv jiex seix, zeiv-fun nyiem muonc, mienh mienh hnyouv mun. Nduqc i youh bei, siouc naanh siouc kouv, zieqv nyeic nqen jorng, nyiem jienv mingh kuaai. Bienh Hungh bouc ih, jiex huaai jiex koiv, Deix deix zuangx deix, mienh mienh nzaeng qiex. Faan dingh deng nzu, toi toix buov mienh, bien hongh deng nzong, toi toix cuangx caqv, toi toix baax njiec. Ngen jorng zingh nyuonh, ciang nongc zingh ndu, piou hnoi jiex guoqv, duqv duqv mienh seng. Bien hongh zei fun, geng bou cuotv qaqv, toi toix cuangx dauh, hingh taux li jaax. Hingh seix zong guoqv, siang seix duqv lengx, hlu hlu zong guoqv, hnoi hnoi maaih butv. Guai jeiv buonc kuaai, guoqv mienh maaih, lungh ndiev bor suonc, baeqv fingx benx orn. 我祖盘王，请你放心，瑶族子孙在中国共产党的领导下，国富民强，社会和谐，瑶族子孙永远跟党走。Janx hatc mienh nzoih nzoih hengx butv, mov suonc bitv butv, maengc ndaav fuqv ndaav, jien mienh wangc heng, toi toix fuqv gueix. Lingh hnoi gaeng zeic, mbuo beiv bien hongh, maaih kuv div kuv lai, cingv bien, bien gouv dang hongh naaiv nzengc. Laengz zingh oc! Nzong maaz. daaih taux gapv zoih buangh doic. A'hneiv duqv buangh cien-ceqv loz-haaix, Bienh Hungh ninh corc fun fai, bun ih hnoi mienh muoz gapv doic. Meih mbuo nyiemc longx nyei saah, yietv zuangx wuov doic mbuo ih zanc yiem longx nyei fai? Mbuo gengh lauh haic, laaix leih doic maiv buatc ziex hnyangx. Hnamv zuqc mienh muoz yiem gorx gengh naaiv jangx taux nzauh huaang. O, ih hnoi buatc liuz mienh muoz, maiv hiuv duqv mbuo maaih haaix hnoi cingx haih fangx buangh. Ndongc haaix leih go se hnyouv zuqc jangx, muoz-doic maiv duqv buangh huaang, mbuo jiex nqaang corc aengx fangx buangh. Laengz zingh meih mbuo naaiv Zong Guoqv nyei zingh fouv ziex dauh zoux gong nyei mienh, yietc zungv gapv jienv zoux naaiv norm Bienh Hungh zipv daaih bun yie mbuo Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Yietc Naanc Guoqv ziex norm deic-bung daaih gapv jienv duqv buangh doic gengh a'hneiv haic, nquenh hneiv haic. Laengz zingh camv. O, meih mbuo yiem longx nyei saah, yietc zuangx muoz-doic mbuo ih zanc yiem longx nyei fai? Mbuo gengh lauh haic, laaix leih doic maiv buatc ziex hnyangx. Hnamv zuqc mienh muoz yiem gorx gengh haih jangx taux nzauh huaang. O, ih hnoi buatc liuz mienh muoz, maiv hiuv duqv mbuo maaih haaix hnoi cingx haih fangx buangh. Ndongc haaix leih go se hnyouv zuqc jangx, muoz-doic maiv duqv buangh huaang, mbuo jiex nqaang corc aengx fangx buangh. Yie mbuo aengx maaih diuh nzung tov noic Zong Guoqv mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei fai nor. Bun mbuo Iu-Mienh biaux nzaanx siev buov, maaih deix yiem dongh, maaih deix lorz fai, juangc longh jaiv zaix jaiv zaanx ziouc dingc. Juiv fienx naaic lorz taux naaiv zong mbuo, cingx hiuv gorx-muoc aengx caux mienh camv. Mbuo gengh leih go maiv duqv juangc yiem, se yaac mbienv nyei ih hnoi fangx buangh. Tov naaic Zong Guoqv mienh muoz, yiem yie Zong Guoqv se longx nyei fai? Mienh muoz zungv se baengh orn, dorh mienh fu'jueiv zungv se njien-youh. Leiz liuz Zong Guoqv ziex baeqv ninh nzingc, maiv hiuv bangc gingc aengx maaih mienh muoz. Bangc kaux ih hnoi Bienh Hungh tengx mbuo, Iu-Mienh ziex guoqv cingx duqv buangh doic. 好久不见了，很高兴，很高兴看到你们。 Yiem yie Zong-Guoqv se longx nyei fai? Meih guoqv mienh muoz dinc dauh baengh orn, domh mienh fu'jueiv zungv se jienv hnyouv. Leiz liuz Zong-Guoqv ziex baeqv ninh zingh, maiv hiuv ba'gingh aengx maaih mienh muoz. Bangc taux ih hnoi Bienh Hungh tengx mbuo, Iu-Mienh ziex buov zingh duqv buangh doic. 谢谢大家。 美国的亲人用歌声告诉我们，今天之后呢，我们要分离。但是呢，不管身在何处，我们的心呢，永远在一起，我们的心呢，也永远留在瑶乡，留在乳源。Laengz zingh, laengz zingh，非常的感谢我们美国的亲人为我们带来精彩的原生态瑶歌演唱，谢谢。 Nengv jorngv dongh lengc sen sen mbui, cong nduqc borngv kengv nzoih nzoih jiex. 在瑶家祭祀盘王仪式中，有声与无声都能感应与始祖的沟通。人们常说无声胜有声，因为心中无声的感动与感应比任何外在的形式更强烈、更持久。 有请欧先生为他颁奖。 Mbuo Meiv Guoqv mienh mangc da'naaiv deic-bung baac Bienh Hungh. Ih zanc ninh mbuo jienv taux, dangh yietc dauh dorh yietc dauh, mbaih jienv mingh longc 12 dauh mienh mbaih jienv naaiv. Mv baac dangh gaax camv deix fai mv maaih. 好，我们那个各代表队的，待会儿彩排赶快到音响这边来集中。各个代表队的演员，赶快过音响这边来集中，快速。 有没有现成的瑶族？有没有现成的？马冠行，马冠行。 Ga'naaiv kuh mangc dingc. 万事如意，谢谢。谢谢，谢谢。来，请我们的讲话。lorz buatc Meiv Guoqv mienh daaih, liuz deix daaih. Jienv naaiv bun mienh muoz-doic mv duqv daaih nyei mienh muoz-doic. Naaiv nyic hlaax muonh nyei oc. Mbuo yietc zungv wuov mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv biaux nyei dorh nzuonx bun mbuo mangc. Mienh muoz naaiv, mbuo naaiv nyic hlaax daaih duqv camv nyei nzunc aqv. Yie naaiv, yie naaiv taux duqv janx dorh nzoih mienh. Mv dauh Zaux Cingv Gorx. 你要等一下我迟点给你，好吧？ Jienv dorh mingh bun mbuo Meiv Guoqv mienh muoz-doic mangc yietc zungv naaiv duqv buangh maaih ziangh hoc. Yunnaanh Baeqv daaih. 关市人民政府主办，乳源瑶族自治县人民政府承办的第11届中国瑶族盘王节主题晚会的文艺演出现场。 Yes, so we wish everybody have a happy 瑶舞，古朴悠远的瑶山风情。乳源山水风光旖旎，人文风情独。乳源县委县政府围绕争当全国少数民族地区科学发展。 今天，我们相聚乳源，共庆盘王盛典，同叙兄弟情谊。我们深深感受到中国瑶族盘王节和美天下的凝聚力，见证了瑶汉族同胞共谱科学发展的新篇章。 Ih jaax, ceng Iu-Mienh guangc zuangx zorqv ziouv dongh weic. Now let's invite the Communist Party of China, Ruyuan Autonomous County Mayor Deng Jianhua, give us a presentation and close the ceremony. Lingh hnoi, yie mbuo horqc hlang hei, hlang hei longx mienh, laengz zingh daaih duqv yie mbuo Iu-Mienh. Yie mbuo laengz zingh camv haic, laengz zingh camv haic. 朋友光临大会。现在，请允许我介绍出席今天活动的主要领导及嘉宾。广东省治省办公室常务副主任张宇航同志， 广东省人大华侨民族宗教委副主任郑通阳同志， 中共韶关市市委常委、纪委书记段宇飞同志。让我们再次以热烈的掌声，对出席大会的各位领导、各位嘉宾、瑶族同胞以及社会各界人士表示衷心的感谢。女士们、先生们、朋友们，大家上午好！山高水长瑶家园，五洲瑶族聚乳源。情深谊重共乳源瑶族自治县委、县人民政府和乳源21万瑶汉族同胞向光临本次盛会，向中国 Mborqv lorqc aqv. Mborqv lorqc mborqv nzuqc aqv. Ninh mbuo mv baaix. Mborqv lorqc nyei. Mborqv lorqc. Mv maaih za'peix aqv. Jorng ndaangc. Nyic baeqv, faam baeqv. Leiz Ziangx, Li Ceng, 请各民族兄弟坐下。好， Bieqc Hungh Jiex, baaix Bieqc Hungh njiec loh. Baaix ninh wuov ceix fuqv ceix loqc njiec bun Iu-Mienh oc. Ninh lingh wuonh faaux gu'nguaaic torqv saeng mingh lauh haic aqv. Mangc gaax baaix mangc gaax njiec dorngx ceix mienh. Haih cuotv mienh nyei hungh. Ih doz dorh baaix naaiv. Ih doz dorh baaix sic, dorh jiex daaih. Dorh jiex daaih, dorh jiex daaih. Naaiv se Nzengc Hungh wuov, mbuo Iu-Mienh hungh wuov. La'bei, meih doqc laaix. 公元2010年11月21日，岁在庚寅年10月16日，节逢第11届中国瑶族盘王。 雍容大度，颜面中霭，根威龙行。 Baengh longx ndiv daaih lorz, tengx hungh dix borng njiec longx ndiv. Ninh maaih gen maaih zoih, duqv hungh dix jaax siqv buonc hongc. Kuaai gouv pitv gemh, kuaai naang sam daaih duqv naaiv dorngx. Kuaai lingh zuangx luangh, zoux duqv nyiec hopv biei mienh zuangx. Tengx longh gunv mienh, da'yietv wuov nyuonh yiem yiem horc zaangc hoic. Ziangh njiec Zung Guoqv duqv yiem njiec guoqv heng limh naanc. I mbuo Bienh Hungh ngaix mienh duqv buoqv hnyouv zuangx longx ndiv weic mienh weic loz, Gaengh daav horh hlang, daaih deix zuangx huaang, lopc naamh lopc hnyouv, bun fingx orn jaa. Lueic lingh borngz orv, njaaux mienh zuangx daaih, guaix ndiangx zuqc biauv, lui nzueic junh laeh maaih eix. Youh jaa jiex daaih, biengh hongh cuonx njiec, cien gouv biengh hongh, toix toix zong eix. O, i mbuo biengh hongh borngz orv jiex seix, zeiv-fun nyiem muonc, mienh mienh hnyouv mun. Nduqc i youh bei, siouc naanh siouc kouv, zieqv nyeic nqen jorng, nyiem jienv mingh kuaai. Biengh hongh bouc ih, jiex huaai jiex koiv, deix deix zuangx deix, mienh mienh nzaeng qiex. Faan dingh deng nzu, toi toix buov mienh, biengh hongh deng nzong, toi toix cuangx, toi toix baax njiec. Nqen jorng zingh nyuonh, ciang nongc zingh ndu, piou huaaiv jiex guoqv, duqv duqv mienh seng. Biengh hongh zeiv-fun, ganh bouh cuotv qaqv, toi toix cuangx dauh, hingh taux li jaax. Hingh seix zong guoqv, siang seix duqv lengx, hlu hlu zong guoqv, hnoi hnoi maaih butv. Guaix jeiv buonc kuaai, guoqv mienh maaih, lungh ndiev mbo suonc, baeqv fingx benx orn. 我祖盘王，请你放心，瑶族子孙在中国共产党的领导下，国富民强，社会和谐，瑶族子孙永远跟党走。Jienv haav mienh nzoih nzoih hengh butv, mbuo suonc bitv butv, maengc ndaav fuqv ndaav, jiex mienh wangc heng, toi toix fuqv gueix. Lingh hnoi gaeng zeic, mbuo bei biengh hongh, maaih kuv div kuv lai, cingx biengh, biengh gouv dengh hongh naaiv nzengc. Laengz zingh oc. Zong maaz. daaih taux gapv nzoih buangh doic. A'hneiv duqv buangh cien-ceqv loz-haaix, Bienh Hungh hingh coux fun fai, bun ih hnoi mienh muoz gapv doic. Meih mbuo nyiemc longx nyei saah, yietv zuangx wuov doic mbuo ih zanc yiem longx nyei fai? Mbuo gengh lauh haic, laaix leih doic maiv buatc ziex hnyangx. Hnamv zuqc mienh muoz yiem go, gengh naaiv jangx taux nzauh hmuangx. O, ih hnoi buatc liuz mienh muoz, maiv hiuv duqv mbuo maaih haaix hnoi cingx haih fangx buangh. Ndongc haaix leih go se hnyouv zuqc jangx, muoz-doic maiv duqv buangh huaang, mbuo jiex nqaang caux aengx fangx buangh. Laengz zingh meih mbuo naaiv Zong Guoqv nyei zingh fouv ziex dauh zoux gong nyei mienh, yietc zungv gapv jienv zoux naaiv norm Bienh Hungh zipv daaih bun yie mbuo Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Yietc Naanc Guoqv ziex norm deic-bung daaih gapv jienv duqv buangh doic gengh a'hneiv haic, nquenh hneiv haic. Laengz zingh camv. O, meih mbuo yiem longx nyei saah, yietv zuangx muoz-doic mbuo ih zanc yiem longx nyei fai? Mbuo gengh lauh haic, laaix leih doic maiv buatc ziex hnyangx. Hnamv zuqc mienh muoz yiem go, gengh haih jangx taux nzauh hmuangx. O, ih hnoi buatc liuz mienh muoz, maiv hiuv duqv mbuo maaih haaix hnoi cingx haih fangx buangh. Ndongc haaix leih go se hnyouv zuqc jangx, muoz-doic maiv duqv buangh huaang, mbuo jiex nqaang corc aengx fangx buangh. Yie mbuo aengx maaih diuh nzung tov noic Zong Guoqv mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei fai nor. Bun mbuo Iu-Mienh biaux nzaanx siev buov, maaih deix yiem dongh, maaih deix lorz fai, juangc longc jaiv zaeqv ceix zaanx ziouc jiex. Juiv fienx naaic lorz taux naaiv Zong Guoqv, cingx hiuv gorngv muoz aengx caux mienh camv. Mbuo gengh leih go maiv duqv juangc yiem, se yaac mbuonx nyei ih hnoi fangx buangh. O naaic Zong Guoqv mienh muoz, yiem yie Zong Guoqv se longx nyei fai? Gunv mienh muoz zungv se baengh orn, dorh mienh fu'jueiv zungv se njien-youh. Leiz liuz Zong Guoqv ziex baeqv ninh nzingc, maiv hiuv bangc gingc aengx maaih mienh muoz. Dangh kaux ih hnoi Bienh Hungh tengx mbuo, Iu-Mienh ziex guoqv cingx duqv buangh doic. 久不见了，很高兴，很高兴看到你们。 Yiem yie Zong-Guoqv se longx nyei fai? Meih guoqv mienh muoz zinh dauh baengh orn, domh mienh fu'jueiv zungv se njien-youh. Leiz liuz Zong-Guoqv ziex baeqv ninh zingh, maiv hiuv ba'gingh aengx maaih mienh muoz. Bangc kaux ih hnoi Bienh Hungh tengx mbuo, Iu-Mienh ziex guoqv cingx duqv buangh doic. 谢谢大家。 美国的亲人用歌声告诉我们，今天之后呢，我们要分离。但是呢，不管身在何处，我们的心呢，永远在一起，我们的心呢，也永远留在瑶乡，留在乳源。Laengz zingh, laengz zingh，非常的感谢我们美国的亲人为我们带来精彩的原生态瑶歌演唱，谢谢。 Nunc jorng dongh lengc sen sen mbui, cong nduqc borngv ken nzoih nzoih jiex. 在瑶家祭祀盘王仪式中，有声与无声都能感应与始祖的沟通。人们常说无声胜有声，因为心中无声的感动与感应比任何外在的形式更强烈、更持久。 这个世界各地的瑶族朋友，各位贵宾，各位来宾，上午好。我非常荣幸代表英国总领事馆文化教育处参加你们今年的盘王节，想祝大家盘王节快乐。这句话，邓县长教给我怎么说，但是太可惜了，我已经忘掉了。我们国际是交流，这样构建。 Particularly like to say hello to my compatriots from Warwickshire. I think you've probably noticed you're not in Nuneaton now. And I also hope that the dance 就是英国的华威郡，建立了教育合作关系。在这3年来，特别是这一次，我们来自华威郡的老师和同学的非常热烈的招待，非常感谢。有乡情，有水准，音乐有面，卖面子。第12届中国瑶族盘王节将于2013年11月继续在广东乳源瑶族自治县举办。今天我们相逢在乳源，有说不完的话，有道不完的情。3年后，世界瑶族人民又将相聚在乳源。 Panwang ceremony is complete. We wish every guest and friends have a nice time. Wuov daaih mangc Bienh Hungh nyei fangx, ih zanc zoux baac, mangc. Yie mbuo ih zanc yiem Meiv Guoqv daaih nyei, maaih buo norm deic-bung daaih naaiv mangc. Ih zanc yie mbuo faaux daaih mangc Bienh Hungh. Zoux ziangx aqv, ih hnoi ziangx aqv. Daaih mienh nzuonx nzengc aqv. Mbuo daaih jauv go, mbuo daaih mangc liuz Bienh Hungh, dingh hnoi dorh Bienh Hungh nyei lingh wuonh nzuonx mingh ceix mbuo oc. Dauh gorx dorh yie mbuo daaih. Laengz zingh, muangx gitv yietc mbuo Bienh Hungh buov youc dauh dauh duqv baengh orn oc. Dauh dauh duqv baengh orn, duqv baengh gitv. Weic naaiv ziangh hnoi diemv hung diemv ziec fai ndaaih lauh aqv. Duqv lorqc, ndongc naaic duqv lorqc, mv baac Bienh Hungh loh. Cui janx daaih maaiz ging-ngouh, maiv bung haiz daaih yaac nzang. Cui, cui cai cui doix oc. Cui naamh cui nyouz. Bun ninh maaiz zuqc lotto. Mv dauh naaiv zoux daaih hlo nyei oc, mangc daaih maaih hnangv zietc nor maaih i biaa cin taux mv bei. Ndie ndoqv. Naaiv yie mbuo dorh jienv mienh muoz doic taux naaiv daaih naaiv nziaauc. Naaiv zuangx, gaax zuangx jienv m'ziu ndongc naaiv longx, gaax ninh mbuo zuangx ngaanc mbaiv zuangx Việt Nam deic-bung. Naaiv mienh muoz doic, dangv jienv zieqv yie mbuo. Naaiv mienh muoz doic. Laengz zingh, laengz zingh. Sung buoz, sung buoz. Bun ninh mbuo deix hnoi maaih yie zorqv mbuo. Mbuo mienh.